Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke maske singene ke kule meko yayizolo njengoba umqeqeshi weKaizer Chiefs uBen Yosef ecacisa emveni kwematch ke ethethelela ke neqela lakhe esitsho ke izinto ezithe zabachana esitsho nezinto ekumele ke bazilungise. Nawukhumbula into yokubana iKaizer Chiefs ibidlala phaa izolo yabethwa ke bethwa phaa liqela lase-Egypt elibizwa ukubana ke yi-Al Masry, ibethwa phaa ngo-2-1 iKaizer Chiefs. Uthi kumqeqeshi weKaizer Chiefs into yokuqala ithethileyo, iKaizer Chiefs ndiyayibetha ii-players ezinintsi phaa kuyo azine-experience yeCAF, ziyaqala ukudibana neCAF oko zabakho. I-experience yeCAF ayikho phaa kuzo. Uthi ke yenye yezinto ayibonile into yokubana ke ithande ukuba ingxaki, ngoba uthi kwiCAF ufuna wenze sure into yokubana uyazimisela zisuka, ngoba impazamo encinci oyenzileyo uyapanishwa ngayo. ICAF ayifani ke no-PSL okanye ayifani neliga lapha eMzantsi Afrika. Xa ukwiCAF ukwenye indawo apho mele khona usoloko umise umqondo, umise ingqondo. Uthi ke ngokomgangatho we-performance eKaizer Chiefs phaa izolo bekumele uba ke i-draw bazile nayo, kodwa ke ngoba ke kwenzekile ke babe bayaluza. Kodwa uthi ke baza kuthatha ke kwizinto ezirayithi ezithe zenzeka, badibanise ke nezinto ezirongo ezithe zenzeka phaa izolo, bahlale phantsi balungise, babheke phambili. Futhi ke bezawulungiselela ukwamkela izamalekhe ukuvekezayo iqela lase-Egypt njengoba lona lithe lawina labetha iZesco phaa ngo-1-0, lizabe lisize eMzantsi Afrika lodibana neKaizer Chiefs. Ke uthi ke lo mqeqeshi ke babe belungiselela loo meko. Nikhumbule into yokubana iKaizer Chiefs izawudlala ke phaa ngoLwesithathu, uba ndiphazami izawudlala umdlalo weligi ke apha phantsi kwe-Betway Premiership, uba ke andiphazami zake ndiqwalasele kakuhle. Baphulaphuli ke masibeke le nto icace, okwekati emhlophe ehlungile, umqeqeshi weKaizer Chiefs ke ngamampunge lawo wathetha. Uxolo uba ke sibe ngolo hlobo, ngamampunge lulwimi etywaleni okanye ngamanga ngesizulu, bubuxoki ngesiXhosa. IKaizer Chiefs phaa kokwanto ibidibana nee-players ezingane-experience eCAF phaa izolo. Abantu abaphazame laa match nini baqeqeshi, kaloku nathi siyakwazi uqwalasela noba ke asingabo abaqeqeshi, kodwa siyakwazi uqwalasela sibone into yokubana ke kulekisha phi, itimu ibethakale phi. Okokuqala nibone zisuka into yokubana u-Ashley Dupreez, uPule Modi, ii-wings zenu okanye abantu bebedlala ke emacaleni atheka ngabo, abanenikanga kwanto, abaphefumi kakuhle, nina naqhubeleka nabagcina. And umbuzo umile, bekutheni nani ze nibuyisele u-Ashley Dupreez kwi-starting line-up? Umbuzo wokuqala lo, ngoba uDupreez akadiserve uba kwi-starting line-up ngokwe-performance yakhe. Usadinga into yokubana nike nimzame ukumkhucula, nimbeke bucala, mhlawumbi uzawude abe rayithi. Okwangoku beakadiserve ukubuyiselwa kwi-starting line-up, niyibhude apho kokuqala. And ekuyibhudeni kwenu niphinda nitshintsha kade bafana abadala, ngosenibona into yokubana kuModi noDupreez abaniniki into, nitshintsha kade. And enye into ephinde yanilemaza, xa sele nifaka ii-players niphinda nibuyisa umntu onje ngoGeorge Mahlow ebaleni. uGeorge Mahlow akanapheyisi okokuqala, akekho good ekuathekeni okokuqala. Phaa izolo isidingo sakhe nje besingekho at all uGeorge Mahlow. Xa benifaka ii-players bekumele nifaka ii-players ezizokwazi uba zi-atheke, zenze umsebenzi lula phaa izolo. And enye ke into ephinda nibetha abafana abadala, andiyazi uba yintoni enenza uDa Silva istriker seKaizer Chiefs ke nisibeke ebhentshini ngalonke ixesha aqala imetshi ebhentshini. Asithi uIgadora uwiki, kodwa kwezi striker ninazo, iGadora, uMayo, uSilva, isanguSilva yedwa ngokonokuzithemba okwazi ufaka amanqaku. Mandithi ke ngoku Silva ke ngoku uyena ngoku sesibonisa into yokubana kwezi striker zithathu uyena ke ngoku uye wakwazi ufaka amanqaku. Bekumele uba ngoku esi striker sisenomdla wokufaka amanqaku anisigcine ebhentshini, sisona niqala ngaso, ngoba ngoku unako ukuzithemba uSilva, ngoba seyakwazi ufaka amanqaku. Bekumele uba ke ngoku niqhubeleka nisebenzise yena
abanye bayiqala ebhentshini aba bangakakwazi ukusombuluka bafake amanqaku. Nibhuda apho ke ngokubaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs. Isizathu sokubana ningaqali ngaye uSilva nama ndikasazi nangoku ngoba nguyena kwezi striker nezithengileyo osakwaziyo ukubona umnatha. Nibhude apho ke ezinye nezinye ezozithetha umqeqeshi kwaze kwapho experience ebethi players eKaizer Chiefs kwayintontoni ayihlangani umqeqeshi weKaizer Chiefs lento. Into ekubethileyo pha ngumodi nguDupreez abakunikanga nto wena wabagcina waqhubeleka wakwazi kubatshintsha. Umbuzo umile bekuthenza ubuyisela uDupreez kwi-starting lineup. Number 2 bekuthena uzungaqali ngoSilva nje kwasekuqaleni. Enye bekuthena usixa sofaka ama-reserve ufaka uGeorge Mahlow umazi ukuthi slow umazi ukuthi yesibini endawo akekho good ekuattackeni ekubeni bekumele bakudingakala ii-players phezu nomdlandla ezokwazi uba zi-attack. Siyavuma ngomfundo Vilakazi, siyavuma ngolebo Hlangi Maboye, siyavuma ngovele Bhayi, kodwa umbuzo uthi bekutheni uzubagcina ixesha elide umodi kunye noDupreez? Bekutheni uzubagcina ixesha elide? Asizuyithetha enye nenye ke mqeqeshe experience nantoni sizawukhomba izinto thina ezingongoma sizibone lento kubana ke zikubethile pha izolo njengomqeqeshi ke weKaizer Chiefs waqhubeleka ke awamsebenzisa ke noMonyane. Seluyazi ukubana ke uMonyane xa iKaizer Chiefs inzinyelwe uyakwazi umfana omdala kufika noko abe nguvula kuvaliwe. Siyavuma ulifakile inqaku pha uSolomons, kodwa umdlalo wakhe naye kangu ube kule level bifuneka bekukhona apho bebubhideka khona. Ewe ke uMonyane bedingakala naye xa ubungumqeqeshi ke okwazi ukujonga ngoba uMonyane yakwazi xa engenela kwazi into kubana ke umsebenzi awenze lula. Masithi ke ngokusekorile pha uSolomons bekumele bengosophindwa icinto kubana ngoyiKaizer Chiefs iyafuna uhlasela. Masifake noba nguMonyane futhi ngoba uMonyane yakwazi naye uyenza iKaizer Chiefs ke umsebenzi wayo ube lula. Zizinto ezo ke mqeqeshi ke ezokubethileyo hayi experience. La match ayizolo kangidinge experience tu, ibidinga umqondo kacoach kuphela. Experience kangidingakala pha yabadlali, bekudingakala ingqondo yomqeqeshi pha into kubana enokhaliphe kangakanani ngokwasenhloko ekujongeni kwakhe imatch. Uyifunda kangakanani igame ungumqeqeshi njengoba uhleli pebhenchini, njengoba ume ngeenyawo ufunda kangakanani igame. Yeyiphi into oyibonayo ngumqeqeshi oyibona into kubana bekumele uba ngokwapha ndiyamkhawuleza ubani uzoba out kule match sendiyambona mandimdonse. Ibidinga nje umqondo kamqeqeshi match ayizolo hayi experience. Ndiyala lapho baphulaphuli ke nani ngake ningene ke nitsho into kubana ke nive njani nibone njani pha izolo. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.